Ruat bélam komalang gílajang ngolu yame membure. Ainé lékorki ngolu bédang duyar ye tani arasa. Gígom agodung réngam aralo Mising lutad silo. Mising lutad gana tani réngamém kumríksudung, ngoluk Mising tare, potin ponam ager tarongko ngolu itíl dung, ararang do ngolu supak, Mising gomlam potin émna, Agom Megang Tabram petkannam, édé kitab dém ngolu pol dung, édé ngolu akoné puyu dokké potil dung, silo ngolu popam nam édung, Mising agom lok gombík, mane Mising bhakhar lipi. Édé mane ama ngo master sin mang ba atérti sin mang okko sin mang, émpigel ngo sé potin sém ponam ager kopak idung, ngo pungo podung. Odarang ido sékai sé potin sé kamané kíríngé, akoné sékai sékai pomín pam na kamín pam na man kírídé kamín pomín larak. Odokké ngo angurupé ngo sékai jém poirdung ba sékai jém pokaidung émpin okko akomo sine kamang. Ngo sin, Mising agom sém sé gomlam sém ngo ponam légang pak sémpin ager tarungko idung. Odokké ngo mangkamípé, ngo poldung, ngo pokuido, sékai potin kamar, akoné sékai pomín leman kírídém, ngok lédulo podopam napak sémpé ngo idung. Édémé supak pé ngok sé ponam ager taru so akoné sékai sékai tolík dung, édémépé akoné sékai pé médusin, édémépé sékai tolík malo pé dupé pare, émpiragom, tolíkné takam opé lopé kumríksugelam, silok ngoluk sé ponam ager taru sém ngolu posala boi. Édémé réngama, poranna silo ngoluk sé gomlam potin sok, akoné puyu dok, Mising agom lok gombík, Mising bhakhar lipi. Édém ngolu poye, kainé réngama, pola boi émmílo. Mising agom lok gombík, Mising bhakhar lipi. Mising agom lokké aíké gombíké kamang. Édémí pila Mising agom lok adnam gomlabésin kamangai. Nappalok langgabla lenam doying domo abang bíldung. Abík kamala édém bulum adgabla lenam ko kamangai. 1972 son do Mising réngamé balennam Mising Agom Kébangé Mising agom lok légapé Roman abígém lala Mising agom adnamém ilento. Mising agom lokké aíké lubangé dung. Édé lubédém kala Agom Kébangé Roman abíkdém ladaggom bojéko atten gelapak odokké Mising agom adnamém idung. Édémpé bojépakko attenla Mising agom légangé lanam Roman abíkdok adnam gomugélang mukténg kírídé Mising agom lok lubangém kala lanamé. Gombíngé dhoni banyiko, gomugéla mukténg. Gomugé émmílo soro dhoni, odokké mukténg émmílo byanjon dhoni. Mising agom lok ané gombíng kírídém kala, édé gombíng appídém ako akopé allen nadopé, Agom Kébangé kékbo adnam, gomuk kírídémla mukténg kírídém latak. Ingraji bíkdulo bíktanéla bíngmené abígé dungkampé, Mising bíklulok sin adlodé banyiko, bíktanéla bíngme, bíkta émmílo borphola, bíngme émmílo horophola. Gomuk abík, soro dhoni. Bíkta émmílo sé réngam nolu kabegénam o, o, e, e, i, i, u, u, i, i, odokké sé i bíklíngnam, i dé bíklíngnam, i, i, upor to émpé bíklíngnam. Bíngme émmílo sé o, o, e, e, i, i, u, u, i, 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 sé bulu. Ké mukténg abík, byanjon borno. Bíktan kírídé K G N G, S J N Y, T D N, P B M, R L Y, W H. Ké bíngmen kírídé édémípé, ajoné K G N G, S Y N Y, T D N, P B M, R L Y, W H. Abík appídém lékopé bíklung émdo. Bíklung émmílo bornomala. Oxomiya agomlo ikampé, Mising agomlo sin, gomuk bíklung émlang, mukténg bíklungém lapum sudak. Mising agomlo kékbo atkannam mukpum, lupum gomuk kídaré sin dung. I gomuk dé lédupé duné. Sé réngam nolu kabegdung, A I, ainé, arainé, kai, bai. O I, oinitom, koyang, baboi, nanoi, owoi. U I, ui, luyang, kapong kakui. I upor tok bíngnam, odokké I upor tok bíngnam dé, ei, dei, motei, gíkanei. I upor tok bíngnam, odokké I do sé kabegdung, ei, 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 kou ei, yu gomuk dé lédupé duné. Ei yu, aum, baum, oyau, o yu, od, rouém. Oxomiya gomlok lason sunam, biu, seu, teu, deu, nautang, édé gompir kídar dosin, yu gomuk dé lédupé dung. Ai gomuk dé lédupé duné. Ai, ai, an, tai, tauk. Sé i bíngnam rokké ai, ei, oi. E gomuk dé lédupé duné. Yu e, wak, ruat, ae, ua, puang, ruak, puang. Oe, oang, ruang, doing. O gomuk dé lédupé duné. E o, ao, pao, dao, ao, laor. Aio, uo. I gomuk dé lédupé duné. O i, moir, loir, boir. Ai, ir, gir, pir. Yu i, buir, luir. Édé bulu. Odokké supak atak. Tuka. Number 1, Mising agomém adnam légangé lanam bíklulo gomuk abígé ilapiko, mane 14 tangko. Odokké muktang abígé ilatniko dung, mane 17 tangko dung. Number 2, Mising agomlok gomuk kírídém lulodé kínidongko. Émdaggom édé kínít lulod appídokké andépé lunamko ang araipé lunamko dung. Andépé lunam kírídém mukdéng, hrosso swor, odokké araipé lunam kírídém mukyar, dirgho swor émna ludo. Édémpé andépé lang araipé lunam légangé lukangé sin angmang udak. Lukanpé konam, konam, kanam, kanam, kinam, kinam, kunam, kunam, kanam, kanam, ganam, ganam, pínam, pínam. Édémpé bulu. Number 3, Misingpé lunam gomuk anyikolok lulodé angunam légangé bíngmené i odokké bíktané i. Bíngmené ai, bíktané ai. Abík anyiko lédulo bíkgotko igela sémpé. Na i sopordo bíkgotko, bottan i dosin bíkgotko odokké sé bíngmené ai dosin bíkgotko, bíktané ai dosin bíkgotko, émna annamém agom kabangé itung. Number 4, Mising agomlo bíngmené W odokké bíktané W abíkdé dupo péné gompiré kamang. Aké Mising okolai gompir pongkoklo W muktangdém ludak. Lukanpé, oyawa, kapoyo, pakkawa, damada, owoi, tatpoto, démpé bulu, dépila. W démsin Mising muktang abíkpé laté dung. Mising agomlo sé H abíkkokki annam muktangé kamang. Émdaggom Mising agomlo idiloi idiloi akon akon agomlok gompirém addolo bíngmené H, bíktané H abíkdémsin attépé idak. Odok légangé bíngmené H, bíktané H abíkdémsin Mising muktang abíkpé laté tung. Number 5, bíngmené J, bíktané J abíkkokki annam Mising muktédok gombédé Ingraji bíngmené J, bíktané J abíkdok gombédokki akamdak. Réngam réngama, sé ngoluk potin ponam sém nolu tatto kato, réngupé nolusin poto émna ngo mérung. Sé ngoluk ager taru sém ngolu Lígang longé, odokké Rutum longé do, mane ngolu poyé, réngam silok longé sé Lígang longé, odokké Rutum longé, réngam Rutum longé dosin ngoluk sé ponam sém ngolu anguné, content kol ponam poyé, réngam apan longé longé ngolu popanam ngoluk content sémpé, Berlin né gombang ba gomba, hoguk dhoni, odokké Berlin mane gombang ba gomba. Édém ngolu apel longélo poyé, odokké sémpé, éngam nolu poné asake, Mising agom luyir supé ba poyir supé nom mane takama, sémpé ngoluk sé channel sém nolu kalulang, odokké ngoluk channel sém nolu YouTube lo kalu ngolu subscribe siladak, odokké Facebook page lo kalu ngolu Facebook page dém follow ladak, like ladak. Édém pimílo ngoluk sé ager tarung kure sé mobile lo lomdanna dangai. Sayang amat do. Ruat bélam komalang gílajang ngolu yame mímbíré. Ainé lékorki ngolu bédang duyar yé tani yaraso.